Este espacio es una producción independiente. TV Venezuela no se hace responsable por los comentarios, informaciones o cualquier material utilizado en este programa. Bienvenidos a su espacio Punto de Encuentro, la producción de las actividades de la comunidad venezolana en los Estados Unidos de América, el exterior y Venezuela. Punto de Encuentro es una producción resumen de algunas de las noticias acontecidas durante la semana que recién finaliza. Como siempre, estimados televidentes de Punto de Encuentro TV, traemos a ustedes un tema que consideramos de interés a comentar y que puede ser de utilidad para la formación del criterio sobre aspectos puntuales. En esta oportunidad vamos a tratar la refinanciación hecha por autoridades o directivos de Citgo, empresa petrolera filial de Petróleos de Venezuela, de su deuda por el monto de $4.000 millones sin autorización de la casa matriz ni el gobierno venezolano, según denuncia, y lo cual ha traído como consecuencia que hayan sido remitidos al Servicio de Inteligencia Bolivariano para acusarlos de supuestos delitos de irregularidades administrativas en gestiones no autorizadas. Preocupa este hecho notorio de que es a esta altura que el gobierno de Nicolás Maduro Moros, caracterizado por una cantidad de hechos de corrupción administrativa, pretenda castigar ejemplarmente a la directiva de Citgo por un hecho lógicamente tan notorio. Parece ser que esto no es en busca de la divina aplicación de la justicia, es más bien problemas entre un grupo o buitres del erario venezolano que están procediendo a realizar operaciones sin que un alto miembro del gobierno haya tomado parte en la misma o le hayan dado su tajada. Este hecho, que ha puesto la lupa de las autoridades norteamericanas, indican claramente para el gobierno del presidente Donald Trump que algo raro ha sucedido y temen se hayan violado las leyes en relación a las acciones adoptadas por el gobierno de Trump hacia las autoridades venezolanas, así como a personalidades de su gobierno. Tal circunstancia obliga a las autoridades del país del norte solicitar interrogar a los directivos de Citgo para conocer a detalle la operación realizada y sus posibles consecuencias en la violación de la ley. El caso ahora empieza a tomar otro ribete y posiblemente traerán malas consecuencias para el país, pero una esperanza de la debida aplicación de justicia. Y bien, estimados amigos, de esta manera empezamos nuestro espacio como siempre con política nacional. Voluntad Popular, partido que actúa independientemente en ciertos temas, pone el ojo en el gran problema del país, que es la alimentación. En cualquier momento se pueden paralizar los motores en el sector primario, es decir, en la agricultura y en la ganadería. Es que el sueldo mínimo se ha tabulado en 456.507 bolívares fuertes. En otros lugares, en el sector público, por ejemplo, los obreros y empleados del sector salud, apenas logran cobrar 337.000 bolívares fuertes. ¿Qué podemos comprar con esto? Un kilo de harina precocida, en términos regulados, está en 9.800 bolívares. Arroz en 17.000, pasta en 37.000, azúcar 54.000, papas en 10.000, 126.000 bolívares, todo esto en un kilogramo. Si nosotros no resolvemos esto, sin duda nuestra vida se va a complicar cada vez. El alcalde metropolitano de Caracas, Antonio Ledesma, quien se le escapara a sus secuestradores en Venezuela, una vez en la capital española Madrid, ha dado una rueda de prensa y pone característica especial al exilio mundial.
Durante su primera conferencia de prensa desde España, Antonio Ledesma advirtió al presidente de Venezuela, Nicolás Maduro: prepárate, Maduro, porque ahora es que vas a escuchar roncar los motores del exilio venezolano. El exalcalde de Caracas, que se fugó de Venezuela el pasado viernes, dijo en Madrid, donde se reencontró con su esposa y familia, que su exitoso escape es prueba de las profundas fisuras en las Fuerzas Armadas de su país. Porque Nicolás Maduro sabe que para poder pasar 29 alcabalas tuvo que haber colaboración de efectivos militares que hoy en día sienten vergüenza de lo que ocurre con la Fuerza Armada Nacional. Describiendo las características de su travesía hacia Colombia, el exalcalde de Caracas, ahora en el exilio, sustentó su argumento. El Guardia Nacional me mira, y es cuando me mira y me hace así y me dice: siga adelante. Cuando llego, cargaba una cédula y un carnet de la inmigración colombiana con la fotografía de una persona parecida a mí, que yo me identifico, me dicen: no hace falta, me recibió con esta bandera. Este es hombre libre, está en territorio colombiano. Reaparece en la opinión pública venezolana el piloto Oscar Pérez, quien en compañía de uno de sus colaboradores emite criterios sobre la situación del país. Observará algunos problemas de transmisión de origen. El Movimiento de Equilibrio Nacional. Hacemos un llamado al pueblo de Venezuela y más aún a ese pueblo obrero y humilde a que abran los ojos de una vez y se den cuenta que este gobierno ilegítimo, dictatorial y narcotraficante se están aprovechando y burlando de todos ustedes, sin excepción. Los catalogan y tildan de ignorantes y no están haciendo más nada sino que llevándolos al precipicio de la muerte. Para nadie es un secreto la inseguridad desmedida que se ha apoderado de nuestro país, dirigido y controlado por el gobierno. El hambre y la desnutrición que están viviendo en los barrios y en los pueblos. Pregúntense ustedes mismos cómo es posible que un país tan rico y con las mayores reservas de petróleo más grandes del mundo y otros minerales se nos estén muriendo el pueblo y nuestros hijos de enfermedades que ya estaban extintas y por falta de todo, señores, porque estamos en caos. Médicos venezolanos toman las calles para solicitar que se ponga en marcha de una vez por todas, ante el aumento de la mortalidad en el país, de una ayuda humanitaria para todos. El escenario en materia de salud cada vez luce más complejo para Venezuela, debido a las denuncias de escasez de medicamentos y el auge de enfermedades desaparecidas hace décadas. Según Codevida, actualmente en el país existen 3.500 trasplantados en riesgo. En ese sentido, afectados se pronunciaron en las calles de Caracas. Durante la actividad, múltiples ciudadanos instaron al Ejecutivo venezolano a permitir la apertura del canal humanitario para que entren los medicamentos a la nación sudamericana. ¿Qué le diría usted al presidente Nicolás Maduro si lo tuviera enfrente? Que le diga, oye, mire que se apiade del pueblo venezolano, que se apiade de los niños, que hasta cuándo, ¿qué esperan para irse? ¿Qué esperan? Otra voz de reclamo es la de Manuel Luis Pereira, madre de un niño de 4 años trasplantado, quien manifestó su impotencia al ver que su hijo hemofílico no puede conseguirle los medicamentos. En una oportunidad dijeron que nada más 4.000, que son más los que tienen cáncer, que tienen derecho. Todos tenemos derecho a la salud. No se aparten de nuestra sintonía, por favor. Enseguida regresamos con más de Punto de Encuentro. Si desea comprar o alquilar una propiedad, César Jara Realtor lo puede asistir. Con 40 años en el estado de la Florida, yo le garantizo al cliente, con mi experiencia, amplio conocimiento del mercado. Todo ello se refleja en hacer el mejor negocio a los mejores precios de la zona. En la playa o la ciudad, edificios, casas o townhouses. También César Jara le alquila su vivienda. Con César Jara, además de hacer un buen negocio, usted cuenta con un amigo. Permítame saludar a damas y caballeros. Quiero a todos invitar a nuestro jueves llanero, desde el templo del folclor, donde todo es placentero, con arpa, cuatro y maracas y el bajo de compañero.
Empanadas, queso de mano, hallaquitas y tequeños. Con cariño caraqueño, un juguito para empezar. Un pollito, caraotas, guasacaca. ¿Quieres más? Papas fritas, pizza, sándwich, con vinito, con cerveza. Hay delivery también. Gran Pollo te espera, sabor a Venezuela. Si está considerando una cirugía cosmética, tratamiento o solamente necesita un día de spa, Pierini Aesthetic Surgery Center está diseñado para satisfacer sus necesidades. Por eso yo estoy tan segura de recomendar a mis amigos, a mi familia, a mis colegas el Centro Estético de Pierini Aesthetic Surgery. Ofrece planes económicos de pago con financiamiento, así que no espere más y llame ya para una consulta gratis y sin compromiso. Pierini Aesthetic Surgery. Existe un lugar donde se comparte el amor, los negocios, la familia y los amigos. Por más de 20 años, el mejor lugar donde se come la carne en Miami. Todo el mundo lo sabe. Hereford Grill, en la Legion y la 7 del Northwest. El presidente de los Estados Unidos de América, Donald Trump, continúa adelante con su política de evitar la llegada de extranjeros y es en este sentido que procede a suspender los acuerdos especiales de permanencia en este territorio con los hermanos haitianos que se encontraban en el mismo como una medida humanitaria. El presidente de Estados Unidos volvió a atacar a los más vulnerables, los inmigrantes. Su más reciente arremetida fue contra los inmigrantes haitianos, a quienes les arrebató la protección del programa TPS, tal como lo hiciera hace 2 semanas con los ciudadanos nicaragüenses. Esto ya nos viene demostrando algo, que está en contra de los inmigrantes, que se nos avecina. La comunidad de El Salvador va a perder esto. ¿Qué tenemos que hacer? Tenemos que organizarnos y salir y mandar un mensaje que no estamos de acuerdo con esto. Los ataques a la comunidad inmigrante ocurren ante la mirada cómplice y silenciosa de los legisladores republicanos. Decenas de manifestantes protestaron frente a las oficinas de la congresista Barbara Comstock, quien simpatiza con la retórica de Trump. Hay que decirle a la congresista Barbara Comstock que exprese su posición, porque ella no ha expresado una posición clara de apoyo al Dream Act y también está dejando que muchos nicaragüenses, ahora haitianos, les quiten su TPS. Lamentables noticias para los familiares de la tripulación del submarino argentino Ara San Juan, el cual, a criterio de los mismos, no han recibido la debida atención e información de veraz que requieren las circunstancias para la fecha. Veamos. Fue el miércoles a las 11 de la mañana y ahí fue que la explosión, el incendio, todo lo que fue, y el submarino se hundió a 3.000 metros. Y que eso es todo lo que saben. No dijeron, de Suárez, no dijeron que están muertos, pero es una suposición lógica, desde el miércoles están ahí. Esto sí, espero que estos hijos de p*** nos supieran antes. Para mí son unos perversos que nos manipularon a nosotros, que lo sabían y son unos perversos. Esa es mi opinión. La alcaldía de la ciudad de Los Ángeles, en Estados Unidos, estado de California, asume iniciativas para dotar a las personas que se encuentran en las calles de diferentes instalaciones que les permita vivir consonamente con su condición humana. Casi 58.000 personas viven sin un techo decente en el condado de Los Ángeles, según el Servicio de Desamparados local. El alcalde de la ciudad, Eric Garcetti, quiso dedicar el Día de Acción de Gracias a estas personas. Este es un día de acción de gracias y la acción en este día es un ejemplo del espíritu de este gran país y esta gran ciudad. Un reporte del Servicio de Desamparados de Los Ángeles revela que la población hispana sin hogar aumentó en un 63% en el último año. Garcetti explicó por qué la comunidad latina es de las más afectadas. El 63% de la población de Los Ángeles son inmigrantes o hijos de inmigrantes. Pues en parte la mayoría de inmigrantes son latinos. Yo soy nieto de inmigrantes de Latinoamérica, de México. Y más tenemos una población que no pueden pagar las rentas
en los apartamentos en Los Ángeles. Algunos afortunados, como Elizabeth Caldera, han podido rehacer sus vidas con la ayuda de centros de acogida que les han sacado de la calle. El presidente Donald Trump incluye a Corea del Norte de nuevo en la lista de los países terroristas. La decisión de la administración del presidente Donald Trump de incluir a Corea del Norte en la lista de países que patrocinan el terrorismo busca poner más presión no solo en el régimen de Kim Jong-un, sino también en aquellos que estén dispuestos a ayudarlo, en especial tras la aprobación unánime por el Consejo de Seguridad de la ONU de varias resoluciones que sancionan las acciones de Pyongyang. El Reino Unido deplora todo tipo de terrorismo. Deploramos a todos los patrocinadores estatales del terrorismo e instamos a las autoridades de Corea del Norte a que den un paso atrás en el patrocinio del terrorismo y de su programa nuclear de misiles. Corea del Norte fue removido de esta lista durante la administración del presidente George W. Bush en un esfuerzo no exitoso para frenar el programa de armas nucleares. Según Bruce Klitschner, investigador en jefe de The Heritage Foundation y ex jefe de la División para Corea de la CIA, esta es una medida necesaria. Cumplimos unos compromisos comerciales y enseguida regresamos con más de Punto de Encuentro. Si desea comprar o alquilar una propiedad, César Jara Realtor lo puede asistir. Con 40 años en el estado de la Florida, yo le garantizo al cliente, con mi experiencia, amplio conocimiento del mercado. Todo ello se refleja en hacer el mejor negocio a los mejores precios de la zona. En la playa o la ciudad, edificios, casas o townhouses. También César Jara le alquila su vivienda. Con César Jara, además de hacer un buen negocio, usted cuenta con un amigo. Existe un lugar donde se comparte el amor, los negocios, la familia y los amigos. Por más de 20 años, el mejor lugar donde se come la carne en Miami. Todo el mundo lo sabe. Hereford Grill, en la Lejeune y la 7 del Northwest. Si está considerando una cirugía cosmética, tratamiento o solamente necesita un día de spa, Pierini Aesthetic Surgery Center está diseñado para satisfacer sus necesidades. Por eso yo estoy tan segura de recomendar a mis amigos, a mi familia, a mis colegas el Centro Estético de Pierini Aesthetic Surgery. Ofrece planes económicos de pago con financiamiento, así que no espere más y llame ya para una consulta gratis y sin compromiso. Pierini Aesthetic Surgery. Permítame saludar a damas y caballeros. Quiero a todos invitar a nuestro jueves llanero, desde el templo del folclor, donde todo es placentero, con arpa, cuatro y maracas y el bajo de compañero. Empanadas, queso de mano, hallaquitas y tequeños, con cariño caraqueño, un juguito para empezar, un pollito, caraotas, guasacaca. ¿Quieres más? Papas fritas, pizza, sándwich, con vinito, con cerveza. Hay delivery también. Gran Pollo te espera, sabor a Venezuela. Canadá anuncia que procederá a deportar a los centroamericanos que violen las condiciones de permanencia en ese país proveniente de los Estados Unidos de América. Lo que pasa es que ni tienen derecho de quedarse en Canadá. Canadá va a devolver a la gente en su país de origen, no de vuelta aquí en Estados Unidos. Entonces, si es un hondureño que quiere venir a Canadá del vía ilegal, lo que pasa es que si esta persona no puede quedarse en Canadá, se devuelven en Nicaragua o en Honduras. Entonces, eso es importante saber. Otra cosa que es importante saber es que tenemos las informaciones en nuestro sitio web. Y lo que pasa es, hay gente que toman decisiones, usan informaciones incorrectas. Estamos en noviembre, son 20 o 30 grados bajo cero en mi país. Es peligroso por el cuerpo, es peligroso por la vida. Como es costumbre, el viernes, luego del Día de Acción de Gracias, proceden los comercios a liquidar sus inventarios en precios realmente oportunos. En esta oportunidad mostramos a ustedes lo que aconteció en cualquier comercio de la nación norteamericana.
Después de la cena del Día de Acción de Gracias, los estadounidenses, y en este caso en particular los neoyorquinos, ya han dado inicio a las compras del Viernes Negro, una fecha importante para los negociantes en los Estados Unidos y que obviamente cada año ha iniciado más temprano. Desde esta misma noche, a las afueras de la ciudad de Nueva York, hay miles de personas que ya han estado básicamente empezando a aprovecharse de los descuentos. En este lugar donde me encuentro, se entregan este tipo de libro de cupones donde las personas tienen descuentos adicionales. Sin embargo, los expertos aseguran que los lugares donde se venden productos electrónicos, televisores, consolas de videojuego, entre otros, serán los que tendrán las mejores ofertas para los consumidores. Esta es una fecha que se extiende durante el fin de semana y que abre las compras de fin de año o de Navidad, así como le da la oportunidad a los consumidores de buscar los mejores precios. Millones de personas en los Estados Unidos están desde ahora mismo haciendo filas en diferentes lugares para obtener estos descuentos. En este lugar, como podemos observar, las personas ya han salido con bolsas en mano, haciendo fila en los diferentes lugares y asegurándose de que hacen parte de esta jornada comercial. Los habitantes del sur de la Florida, específicamente la ciudad de Miami Beach, sufren los embates del clima. Sube el nivel del agua y en algunos puntos amenaza zonas residenciales. Los cruceros navegan desde el puerto de Miami y atraviesan una ciudad que adora su costa. Pero a medida que los mares suban con el cambio climático, el agua no se quedará quieta. Sue Brogan vive en el barrio Shorecrest de Miami, en una calle que apenas está sobre el nivel del mar. En las mareas más altas, el océano retrocede a través de los desagües pluviales en barrios bajos como el suyo. Por ahora es una molestia, pero Brogan sabe que va a empeorar. Es más una situación de advertencia hacia dónde progresará, y si no abordamos estos temas local y globalmente, vamos a tener grandes problemas. Significativas partes del sur de la Florida corren riesgo de hundirse en las próximas décadas. Al otro lado de la bahía de Biscayne, la ciudad de Miami Beach se está adaptando, levantando calles, instalando bombas y más. Es caro. Los residentes están pagando por mejoras a un costo de $500 millones, dice el director de Obras Públicas, Eric Carpenter. Afortunadamente, nuestros residentes, los que pagan la factura de este trabajo, se dan cuenta de que el costo de no hacer nada es mucho mayor. El expresidente chileno Sebastián Piñera aspira de nuevo a una reelección como presidente de esa nación. Fue el principal favorecido en una primera vuelta, pero decidirán el futuro político de esa nación en una próxima cita en el mes de diciembre. Déjeme decirle, nosotros estamos agradecidos del apoyo de la gente. Después de todo, Ignacio, ganamos en todas las regiones de Chile, en 300 o más de 300 comunas de Chile. Ganamos prácticamente en todas las comunas de clase media y también, y para mí significa mucho, en las comunas con mayor pobreza en Chile. Y además sacamos 14 puntos de ventaja por encima de los 10 que yo había planteado como una meta que era exitosa. Pero más allá de los resultados, yo creo que lo que viene por delante es muy importante. Yo realmente hoy día estoy más convencido que nunca. No solamente que los tiempos mejores están más vivos que nunca, sino que son más necesarios que nunca. Porque en esta segunda vuelta los chilenos vamos a enfrentar una encrucijada. Vamos por un camino que se bifurca con dos opciones. El punto de partida es el mismo, el Chile de hoy. Y bien, estimados televidentes, hasta aquí su espacio Punto de Encuentro TV. Solo me resta invitarles cordialmente para que me acompañen el próximo sábado a esta misma hora. Por su atención, muchas gracias.